Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, anda ad d-nawi la revue de presse n wass-akini, surtout imi iḍelli texṣer terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, d ayen i t-id-wwin à la une les journaux, Le Buteur akked Compétition, d wigi les journaux sportifs les plus vus, les plus lus, surtout dakini la région-nneɣ. Donc, nebɣa ad d-nawi d acu i d-wwin yiɣmisen akini, ma tebɣam ad d-twalim. Donc, lmezwir akka d-xedmen à la une, i sin yid-sen wwin-d ɣef temlilit-agi, fkan-as aḥric ameqqran, la une. Le Buteur yekteb-d l'effet Bouzidi, c'est fini, lmeɛna-s fukent temliliyin i trebbeḥ la JSK. Ma d Compétition, un titre un peu provocateur, Mellal, ta JSK coule, akka t-id-xedmen dinna. Donc, d waki i d-wwin di ṣṣbeḥ-akini, d waki les titres à la une en couleur n sin yiɣmisen akini n waddal. Daxel di les pages intérieures, Le Buteur yewwi-d akka i d-tettwalim dakini, la JSK craque, l'USMA revit. Steqsan-d Lavagne, neɣ asleɣmay ajdid n la JSK, yenna-d il faut cesser d'offrir des cadeaux aux adversaires. Ma d Compétition, di tama-s, akken t-id-anonsi i la une, akka d-tettwalim dakini, Mellal, ta JSK coule, u ketben diɣen, yenna-ak le premier test de Lavagne est un échec. Dɣa Lavagne yenna-d on a perdu 2 points qu'on aurait pu éviter. Voilà, ti terbeḥ la JSK, malheureusement, ce n'est pas le cas. D acu i d-wwin diɣen yiɣmisen? Wwin-d belli Crif Mellal, le commissaire au match, ur t-yeǧǧi ara ad yetbeɛ timlilit di la tribune officielle, axaṭer akken teẓram, suspendun-t ɛamayen sɣur la commission de discipline n la LFP, donc, voilà. Ihi akka, les journaux wwin-d ɣef l'échec, premier test de Lavagne, c'est un échec. Akka i t-id-wwin dakini. Anda diɣenni Lavagne yewwi-d awal, surtout nesla-yas ar ṛṛadyu n Tizi Wezzu, anda i d-yewwi awal ɣef temlilit akini. Ma tebɣam ad as-id-teslem i Lavagne d acu i d-yenna di temlilit akini, mbeɛd timlilit akini, ad s-id-nsel, surfet-iyi dqiqa kan ad d-ssaliɣ d acu i d-yenna Lavagne mbeɛd timlilit akini, waḥed n 30 secondes kan i d-yehder, ur d-yehdir ara aṭas, donc, yewwi-d kan l'essentiel, yenna-d, akka ara s-id-teslem, ad s-id-nsel i Lavagne d acu i d-yenna. C'est sûr que ces deux buts sont largement évitables, c'est un manque de concentration, et donc ça a été évité à tout prix. Après, le contenu du match était bon, je pense que même on a été supérieur à l'équipe de l'USMA, mais voilà, il faut se montrer un peu plus efficace et précis en attaque, et puis être beaucoup plus concentré défensivement. Il travaille pour tout le monde. On va travailler. Voilà, yenna-d on va travailler, yenna-d les deux buts étaient évitables, évitables, il y a un manque de concentration, yenna-d diɣenni belli on a à travailler. tout le monde va travailler en quelque sorte. Tella lxedma, tettraǧu lxedma la JSK, ma tebɣa ad tettaẓ ar zdat. Lweqt ideg llan wid tqellqen ɣef wayakini, les supporters, llan wid i ɣ-d-issawlen iḍelli ɣer l'émission. Meɛna c'est normal, les échecs, il faut ad ttekkin di tilɣuɣa, d ad terbeḥ daki, ad d-terbeḥ anda nniḍen, akka i d le football. Voilà, d tagi la revue de presse n wass-akini, nniɣ-as ad wen-tt-id-awiɣ akka ṣṣbeḥ zik cwiya, xaṭer ad ɣibeɣ cwiya, alors ɣef wayakini nniɣ-as ad nebdu yes di tṣebḥit-agi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.